close your eyes, dreaming true. Wishing isn't something only children do. Suddenly, there's a star that's glowing brighter anywhere you are. And once upon a time, you made your own song. No matter how it's read or any way it's said, understand. Once upon a time, it's up to you. チップ、もう寝る時間よ。食器棚にお行き。もうちょっとだけ。ママお願い。そうだ、何かお話を聞かせて。まあチップ、いいわよ。ママもあなたにお話を聞かせるのが大好き。お話の始まりは昔昔あるところに。そう、そうやって始まるわね。お話は私たちをどんなところへでも連れて行ってくれるのよ。ワクワクするような冒険、素敵なロマンス、ひょっとすると勇敢な戦いも見られるかもしれないわね。それじゃ、あなたも大好きなお話を始めましょう。冒険心は災いのもと。金色の花よ。その力でラプンツェルは本当の自分が誰なのか気がついたのよ。All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been.Shining in the starlight. Now she's here. Suddenly I know. If she's here, it's crystal clear. I'm where I'm meant to go.
信じていればどんな願いも必ず叶うものなの。シンデレラもそうだった。意地悪なお母さんがお城の舞踏会に連れて行ってくれなかった時、突然現れた妖精に助けられたの。ほんのちょっと魔法を使ってね。魔法？そう、魔法よ。信じられない。もう何も信じられるものは何もないわ。何がだって？そんなの本気じゃないはずよ。夢を信じない人のところへ私は来ないわ。でも来たでしょ。いやだ、私ったら魔法の杖はどうしたのかしら。魔法の杖？じゃああなたは？そうよ、あなたを守る妖精。魔法の言葉は、あ、そう、ビビディバビディ。自分では抑えられない不思議な力に不安を感じていたの。そして妹のアナは真実の愛を密かに夢見ていたのよ。It'll be totally strange. Wow, am I so ready for
white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. じゃあ最後にあなたもよく知っているお話をしましょうか。美女と野獣だね。昔々遠い国の輝くお城に若い王子様が住んでいました。ある夜、お城に年取った物乞いの女が来て、一夜の宿を恵んでほしいと言い、一本のバラを差し出しました。でも王子様はそのみすぼらしい姿をバカにして老女を追い返そうとしたのです。老女は見かけに騙されて人の心の美しさを見逃してはいけないと言いましたが、王子様は聞き入れませんでした。魔女は罰として王子様を恐ろしい野獣の姿に変え、お城に強力な魔法をかけました。年月が流れ、王子様はすっかり希望を失いました。一体誰がこんな野獣を愛してくれるのでしょう。お願い、死なないで、私を置いていかないで。
愛してるわ。スペシャルウィンターエディション、お楽しみいただけましたか？